Хорз адӕм! Национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» хабӕртты хайады кусджытӕ сӕ зӕгъинӕгтӕ загътой ӕмӕ дарддӕр эфиры бартӕ ӕрхаудысты махмӕ. Аизӕрӕн йӕ рад ӕрхӕццӕ ӕмӕ уын зӕрдиагӕй нӕ зӕгъинӕгтӕ зӕгъдзыстӕм мах дӕр хӕстӕгдӕр рӕстӕджы. Бузныг, немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Сӕ сыкъатыл сӕ систой, афтӕ фӕзӕгъынц, исчи йӕ уды знӕт миниуджытӕ ӕндӕр кӕуылдӕр куы ныххуырсы, уӕд. Афтӕ зӕгъын ӕмбӕлы аизӕр дӕр, фӕлӕ хӕрзындӕр хъуыдыимӕ. Цӕвиттон, ӕрӕджы Адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ бавдӕлдысты ӕмӕ Ирыстоны ӕххуысцух бинонтӕй цалдӕрӕн балӕвар кодтой хъуццытӕ. Адӕмӕн сӕ къух фӕрогдӕр сӕфтӕгджын хайуантӕ сын ныр сӕ фынгты бӕркад хъуамӕ фӕфылдӕр кӕной. Цыхт, нӕлхӕ, ӕхсырсӕртӕ, къӕдор, чи нӕ уарзы уыдӕттӕ, уый ма нын равдисут. Иугӕйттӕ кӕд ссарат ӕндӕр. Уӕвгӕ, лӕваргонд хъуццыты хсырмӕ нырма банхъӕлмӕ кӕсын хъӕудзӕн, дуцын афон сын нӕма у. Цӕуыннӕ, уый та базондзыстӕм нӕ абоны уазӕгӕй. Ӕрбацыд нӕм Адӕмон фронты регионалон хайады уӕнг, Уӕрӕсейы бирӕсывӕллонджын бинонты ӕхсӕнадон иугонды республикон хайады сӕрдар Дзоблаты Альбинӕ. Альбинӕ, гас нӕм цу. Бузныг, абон мах кӕй абӕрӕг кодтай, уый тыххӕй, ӕмӕ цы загътон, ууыл аныхӕстӕ кӕнӕм уӕдӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Альбинӕ, уыцы хъуццытӕ тынгдӕр кӕй хъӕуынц, уыцы бинонты куыд равзӕрстат? Мах 13 азы рамбылдтам президентский грант. Ӕмӕ кустытимӕ аздыстӕм хъӕутыл ӕмӕ бабӕрӕг кодтам бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, сӕ уавӕртӕ, сӕ бон у дарын хъуг ӕви нӕ. Ӕмӕ тынг бирӕ уыдысты, фӕлӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ кӕмӕн уыди, мӕ тыхст уавӕры дӕр чи уыди, уыдон равзӕрстам ӕмӕ сын балӕвар кодтам хъуццытӕ. Уый уыди 13 азы. Мӕнӕ абоны онг Хёсы хъуццытӕй мах родты ма хердӕр дӕттӕм. Расӕгъын хъӕуы, бирӕ дзы нал баззади, фӕлӕ цы иуӕй дӕр хорз. Альбина удыгас сты хъомтӕ сӕхӕдӕг? Ну, кӕмӕндӕртӕ ныммардысты, фӕрынчын сты, мӕнӕ тугнизӕй. Кӕмӕндӕрты та ма гас сты. Ӕмӕ сын цы мбӕлы, уыцы куыст кӕнынц, нӕ? О, о. Альбина, мӕнӕн режиссертӕ ныртӕккӕ ӕвдисынц, цы кӕй кой кӕнӕм, уыдоны. Ӕрмӕст дзы ныртӕккӕ карк ис, фӕлӕ уӕддӕр хъомтӕ дӕр уӕртӕ сты уыцы хъомтӕ. Ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, цалынмӕ ацы кадртӕ дӕр цӕуынц, цал бинонты самондджын кодтат уыцы хъомтӕй? 13 азы рӕстӕджы мах балӕвар кодтам 30 30 хъугы ӕмӕ Хёдӕй абонмӕ уже иу 300 где-то. Ӕртӕсӕдӕй кӕс-ма, уӕдӕ ӕнӕхъӕн рӕгъау балӕвар кодтат, Альбина. Ну, зӕгъын мӕ фӕнды афтӕ, тынг бирӕ бинонтӕ фӕнды, сӕ бон балхӕнын нӕу, мӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй сын уа хӕдзары ӕхсыр дӕр, цыхт дӕр, мӕнӕ куыд загътат, афтӕ. Махӕн ис хорз ӕмбӕлттӕ. Мӕнӕ гъер кӕй равдыстат, уыдон уыцы поколение не сты. Ӕмбарӕм ӕй, уыдон мӕнӕ нырма хӕрз ӕрӕджы бахӕццӕ сты сӕ хицӕуттӕм. Альбина афтӕ фӕзӕгъынц, хӕрзгӕнӕг, дам, хорз нары, зӕгъгӕ, фӕлӕ иугӕр хорз ӕмбӕлтты кой скодтай, уӕд сын, ӕвӕццӕгӕн, бузныг, бузныг дӕр зӕгъын ӕмбӕлы. О, тынг мӕ фӕнды. Мӕнӕн мӕ кусджытӕ нӕ организацийы чи кусы, уыцы чызджытӕн дӕр мӕ бон у зӕрдӕбын арфӕтӕ ракӕнын. Аленӕйӕн, Оксанӕйӕн, Людӕйӕн мах бирӕ куыст бакодтам. 14 азы кусӕм, кӕцы куысты мидӕг бирӕ сывӕллонджын бинонтимӕ. Мӕ афтид хъомтӕ нӕ, фӕлӕ ма бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ сарӕзтам. Альбина, хъомты кой кӕнӕм ӕмӕ сылгоймӕгтӕй фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы цӕрӕгойтимӕ ничи архайы. Мӕ ныр дӕр сылгоймӕгты нӕмттӕ загътай, ӕрмӕстдӕр ӕппын дзы нӕлгоймӕгтӕй Нӕлгоймӕгтӕ уӕдӕ цы фӕуа мӕнӕ нӕлгоймӕгтӕй дӕр. О, нӕлгоймӕгтӕ дӕр дзы ис, фӕлӕ мӕ цы зӕгъын фӕнды. Мӕнӕ хорз хъуыддӕгтӕ кӕй руаджы аразӕм, уымӕн йӕ ном хуыйны Юля. Мӕ Юлия Серых алы хатӕрӕй фӕзӕгъын, мӕ мӕнӕ ӕрӕджы кӕцы фондз хъуджы балхӕдтам мӕ сӕ балӕвар кодтам, уый дӕр йой руаджы у. Альбина, ӕрдӕбон афтӕ загътай, хъӕутыл-иу ӕрзылдыстӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ фылдӕр кӕцы хъӕутӕ уыдысты, кӕдӕм ацыдыстут фылдӕр? Районтӕ се ппӕты дӕр бабӕрӕг кодтам. Мӕздӕг дӕр бирӕ хъӕутӕ, ну, Мӕздӕг тынг дынджыр у, фӕлӕ се ппӕт хъӕутӕ нӕ, фӕлӕ дзы бабӕрӕг кодтам иу цыппар хъӕу. Цӕмӕ зӕгъын, Мӕздӕджы кой цӕмӕ скодтон, кӕддӕр-иу Мӕздӕг йе хсыры цыхцырджытӕй ӕнӕхъӕн республикӕ нӕ, фӕлӕ ма суанг ӕгас Цӕгат Кавказ дӕр йӕ быны фӕкодта ӕмӕ зӕгъын, кӕд уым дӕр мыййаг. Гъер мӕнӕ алы районӕн дӕр мах афтӕ радих кодтам 13 азы куы лӕвӕрдтам, уӕд алы районмӕ дӕр ӕртӕ хъуджы. Ну, кӕцыдӕртӕ та цыппӕргай хъуцтӕ уыдысты. Мӕ Мӕздӕг тынг бацархайдтой, цӕмӕй хосы хъомтӕ афтӕ сӕ лӕвӕрдтам. Договортӕ-иу скодтам, мӕ-иу бинонтӕн сӕ бон нӕ уыди ауӕй кӕнын, аргӕвдын, балӕвар кӕнын, фӕлӕ-иу ӕртӕ азы мидӕг йӕ хастой. Мӕ фыццаг рот кӕцы радта хъуг, уый-иу ӕхсӕз мӕйы схастой, мӕ-иу мах ӕхсӕз мӕйы фӕстӕ махмӕ уыди, ну, мониторинг скодтам. Цӕст сӕм дардта? Хо, ӕмӕ списокмӕ гӕсгӕ фыццаг чи цыди, уыдон сӕ Хёсы районты мидӕг лӕвӕрдтам. Мӕ Мӕздӕджы район тынг хорз бакуыстой. Альбина, кӕд нӕ рӕдин, уӕд ныр дӕр уыцы хъуццыты байуӕрстат ахӕм фӕткӕй. Ома сты бахатыр кӕ заинаг ӕмӕ сын родтӕ куы фӕзына, уӕд сӕ хъуамӕ радтой ӕндӕр ахӕм фӕкӕсынхъуаг бинонтӕн дӕр. Афтӕ у. Ага. Зӕгъ-ма, Альбина, ӕмӕ иугӕр сӕ ахӕм домӕн сын сӕ размӕ рахастат, ома сын сӕ родты байуарын хъӕудзӕн, зӕгъгӕ, уӕд сӕм ахӕм цӕстӕй нӕ кӕсдзысты, уӕддӕр род мӕн нӕ уыдзӕн, зӕгъгӕ, ме ме рцӕмӕ зилон. На, тынг хорз бинонтӕй. Афтӕ мӕ зӕгъын фӕнды, мӕн мӕ Ирыстоны тынг бирӕ хорз бинонтӕй, бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ. Бамбӕрстон дӕ. Ӕмӕ ма мӕ фӕнды цы базонын, куыд сӕм кӕсдзысты, цы цӕст сӕм дардзысты, куыд сӕм зилдзысты, уыдӕттыл сӕ ахуыр кӕнын хъӕуы уыцы бинонты ӕви сӕм куыд? Ну, уыдоны бирӕтӕ дардтой уже хъомтӕ, фӕлӕ мӕнӕ гъер ахӕм акци нӕм куы уыди, уӕд дзы уыди ветеринар, хъомты дохтыр, ӕмӕ сӕ афтӕ сӕмбырд кодтам ӕмӕ сын радзырдтой, что сӕ найын дӕр хъӕуы, мӕнӕ хосы тугнизӕй мӕ сӕм тынг лӕмбынӕг сӕм хъӕуы кӕсын. Ну, се ппӕт дӕр загътой, ма тыхсут, мах сӕм дзӕбӕх кӕсдзыстӕм, нӕ уӕ не подведем. Уӕ зӕрдӕ сыл хъуамӕ дарат, нӕ? Альбина, зӕгъ-ма, ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, бирӕтӕм дзы уыди раздӕр дӕр хъуццытӕ, ӕмӕ сын цы фесты, искуыдӕй бамбарын кодтой? Ну, нӕ сӕ фарстам бынтон афтӕ лӕмбынӕг сӕ нӕ фарстам, фӕлӕ бӕрӕг уыди, херсӕм куы ацыдыстӕм, уӕд бирӕтӕн дзы уыди хъомтӕ дарын бынӕттӕ. Бынӕттӕ. Ага. Стӕй ма мӕнӕ иугӕр ӕнӕниздзинад, иугӕр ветеринарты кой, фосы дохтыры кой скодтай, уӕд цӕмӕй уыцы хъуг хӕдзармӕ бахӕццӕ уа, уый тыххӕй сӕм уый размӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кастыстут. Уӕдӕ, Ӕмӕ куыд уӕдӕ цыди уыцы куыст мах та? сын сӕ туг дӕр систой, ардӕм сӕ куы рбаластам, уӕд сын анализтӕ скодтам, рынчын кӕй не сты, уый базыдтам ӕмӕ сӕ афтӕмӕй радтам. Уӕдӕ Ӕмӕ мӕнӕ ӕрдӕбон цалынмӕ нӕ эфир нӕ райдыдта, Альбина, уӕдмӕ ныхас кодтам кӕрӕдзийы хсӕн ӕмӕ мын афтӕ загътай, раздӕры хъомтӕ, зӕгъгӕ, кӕй байуӕрстат, уыдонмӕ дӕр уӕ цӕст дарут ӕмӕ цы баци, сӕ хъысмӕт дарынц ӕви куыд? Дарынц сӕ, дарынц. Мӕнӕ хӕрзӕрӕджы радтам Зилгӕйы иу бинонтӕн, сӕ лӕг амарди, ахӕм бинонтӕн балӕвар кодтам. Ӕмӕ цӕмӕ равзӕрстат хъомтӕ, Альбина? Цӕмӕ уыди, кӕм ӕрцыди уыцы хъуыды ӕмӕ куыд ӕрцыди? Ой, ахӕм Цӕмӕ зӕгъын, Альбина, кӕд мыййаг искӕй йе бӕх, йе хӕрӕг, йе кӕрчытӕ хъуыди? Хёсы хъуыдыдзинад ӕрцыди мӕнӕн мӕ цардӕмбалмӕ. Сыкъаты Георгийӕн. Уый мын бацамыдта. Ну, хъомтӕ мӕхи зӕрды уыди, уый тыххӕй мӕ мах тынг арӕх рацӕуӕм районтӕм, фӕкӕсӕм. Мӕ бинонтӕ ӕвзӕр уавӕры цӕрынц, бирӕ бинонтӕ цӕрынц ӕвзӕр уавӕры. Мӕ бирӕ фӕхъуыды кодтам чызджытимӕ дӕр нӕ куысты. Афтӕ исты афтӕ ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы, цӕмӕй мӕнӕ иу хатт зӕгъӕм, мӕнӕ херӕрӕджы радтам мах бирӕсывӕллонджын бинонтӕн, сывӕллӕттӕн портфелтӕ, канцтовартӕ, формӕтӕ. Мӕ ручкӕ фӕуыдзӕни мӕ дарддӕр ног ӕлхӕнын хъӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ ацы хорз хъуыды чи у, нӕ, хой нӕм ӕрцыди, уый тыххӕй мӕ. Сывӕллон ӕз гыццыл мӕхицӕй дӕр ӕй зонын, гыццыл куы уыдтӕн, уӕд мын-иу мамӕ ӕдзух парной ӕхсыр лӕвӕрдта. О, ногдыгъд. Ӕмӕ къаддӕр сывӕллӕттӕ рынчын кодтой. Ӕмӕ уыцы хъуыдыдзинады мидӕг иуылдӕр иумӕ банысан кодтам ахӕм хорз хъуыддаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз хъуыддаг у. Иуӕрдыгӕй сывӕллӕттӕн ӕхсыр уыдзӕни, цыхт сын уыдзӕни, иннӕрдыгӕй та сывӕллӕттӕ кусын, кусыныл сӕ ахуыр кӕндзысты сӕ ныййарджытӕ. Тынг хорз. Альбинӕ, зӕгъ-ма, ӕмӕ цы хъуццытӕ байуӕрстат, уыдон сты бӕлвырд мыггаджы фос. О. Цӕмӕн равзӕрстат уыдон? Мӕнӕ цы дохтыры, цы хъомты дохтыры кой кӕнын, уый нын бацамыдта, сименталтӕ, дам, ӕхсыр дзӕбӕх фӕдӕттынц мӕ, дам, уыдон балхӕнут. Цӕмӕ дӕ бафарстон, уый дын бамбарын кӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ мӕхи бацӕттӕ кодтон, ацы хъуццытӕ цы сты, уый зӕгъын хъуамӕ мӕхӕдӕг дӕр базонон, стӕй ма нӕм чи хъусы, уыдон дӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй нын цы ӕртӕккӕ режиссертӕ равдисой, стӕй иу чысыл цыбырӕй зӕгъдзынӕн, чи исты мӕ цы сты, уыцы хъуццытӕ, уый. Уӕдӕ афтӕ, симментайлаг мыггаг у тӕккӕ рагондӕртӕй иу. Сӕ фыдыуӕзӕгыл сын, кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд нымайынц Швейцари. Уӕрӕсейы ацы хъомтӕ дарынц 30 регионы ӕппӕты фылдӕр Белгороды, Воронежы ӕмӕ Липецкы облӕстты. Стӕй Башкири, Алтайаг ӕмӕ Красноярскы крайты. Ӕддаг бакастӕй стурвос ацы мыггаг цӕсты ахадынц сты фидар арӕзтытӕ. Сӕ бӕрзӕнд хӕццӕ кӕны метры мӕрдӕгмӕ, ис сын фӕтӕн ных, стыр сӕр, сӕ нуӕрттӕ сты егъау. Хъуццыты уӕз иуӕй хатт 800 килограммӕй фӕфылдӕр вӕййы, уӕдӕ галты уӕз та хатт тоннӕйы сӕртӕ ахизы. Дарынц сӕ куыд дзидза, афтӕ ӕхсыры тыххӕй дӕр, ӕмӕ ацы стурвос адӕмӕн Пайда хӕссынц тынг дӕргъвӕтин рӕстӕг. Афӕдзмӕ иу хъугӕй ӕрдуцӕн ис 4 тоннӕйы бӕрц ӕхсыр. Уый аразгӕ у ӕрмӕстдӕр цы ран сӕ дарынц, ома регион уымӕй. Цӕмӕй уыцы нымӕц ноджы фылдӕр кӕна, уымӕ гӕсгӕ сӕ иуӕй хатт схӕццӕ кӕнынц стурвосы ӕндӕр мыггӕгтимӕ, фӕлӕ ӕнӕуымӕй дӕр уӕрӕсейаг хъуццытӕй 40% фылдӕр дӕттынц ӕхсыр, сой дзы 5% фылдӕр ис, йӕ урсаджы бӕрц та дыууӕйӕ фылдӕр проценты. Афтӕ гъе. Альбина, ногӕй дын исты байгом кодтон мӕхӕмӕт? Ну, радзырдтой нын, уыцы дохтыртӕ нын бирӕ радзырдтой ацы пародӕйы тыххӕй. Мӕнӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Емӕ гайддӕр ма. Альбина, мӕнӕ ӕз ӕмӕ дӕу кары адӕм арӕхдӕр фӕхӕссынц сӕ сывӕллоны бонтӕй дӕнцӕджытӕ. Ӕртӕ бон афтӕ загътай, мӕнӕ дам мын иу ног дыгъдыхс равӕрдтой, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕ рынчын кодтон. Дӕумӕ гӕсгӕ нырыккон сывӕллон барвӕсдзӕн ногдыгъд ӕхсырыл? Цӕуылнӕ барвӕсдзӕн? Зоныс ахӕмты? Цӕуылнӕ? Мӕнӕ кӕмӕн сӕ балӕвар кодтам, тынг бӕгуыдӕр барвӕсдзысты, уӕдӕ. Стӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, нырыккон ныййарджытӕ фӕтӕрсынц, ома мӕ сывӕллон истӕмӕй куы рбарынчын уа, зӕгъгӕ, уыцы ног дыгъдыгъты ӕхсыры фӕстӕ. Ну, ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ нӕ барвӕсдзысты, фӕлӕ сӕ фылдӕр ӕрдӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг дзӕбӕхдӕрӕй наздзысты. Ӕмӕ нӕ ныхас рӕстӕг нын уыйас бирӕ нал ис, Альбинӕ, фӕлӕ ма мӕ фӕнды уӕддӕр дӕхӕдӕг зоныс хъомтимӕ архайын? Уӕдӕ, уӕдӕ. Раргом ма нын кӕуы цы фӕлтӕрддзинад. Ӕз Зӕгъӕм, ӕрдуцынӕй базондзынӕ. Скъоламӕ куы цыдтӕн, уӕддӕр дыгътон. Дӕхӕдӕг? Цӕуылнӕ? Да, дыгътон. Мӕ хо дӕр. Фаудӕм-иу ӕрхастой дӕ хистӕртӕ, куыд ӕрдыгътай хъуджы, уымӕй? Ну, уыдис сӕм иу цыдӕр. Уыдис иуӕй-иу хатт. Зӕгъ-ма, Альбина, мӕнӕ кӕуыл байуӕрстат хъуццыты, уыдон искӕй миййаг хӕдзары фсинтӕй дуцыныл ахуыр кӕнын хъӕуы ӕви зонынц иууылдӕр? На, тынг дзӕбӕх бинонтӕ сты. Сылгоймӕгтӕ дӕр нӕхимӕ ирон, хъӕуккаг сылгоймӕгтӕ. Ӕмӕ йӕ ацы ран хъуамӕ нӕ ныхасӕн кӕрон скӕнӕм, уымӕн мӕм бафтауинагӕй ницуал ис. Цы хъомты байуӕрстат, уыдон сӕ ног хицӕутты дӕргъвӕтин рӕстӕг сын сӕ зӕрдӕ куыд ӕлхӕной, ӕхсырӕй уал, ӕхсырӕй уал, кӕд исчи дзидзайӕ сфӕнд кӕна, уӕд бар йӕхи, фӕлӕ уӕддӕр. Бузныг, Альбинӕ, абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтай, уый тыххӕй. Ӕмӕ уӕ фӕндтӕ дарддӕр уӕ къухы ӕфтӕнт, уымӕн ӕмӕ кусут адӕмы хорздзинадӕн, ӕмӕ уын адӕм кӕддӕриддӕр бузныджы ныхӕстӕ сӕ куыд хъусат, уый уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Хуыцау уын раарфӕ кӕнӕд. Бузныг. Мах та ӕртӕккӕ раздӕхдзыстӕм дыууӕ-ӕртӕ минуты рекламӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ нӕ ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Ӕрӕджы Хицауады хӕдзары дзырдтой ирон ӕвзаг ахуыргӕнӕн чингуытӕ федералон домӕнтӕм гӕсгӕ ногӕй рауадзыныл. Ныртӕккӕ скъолаты кӕмӕй пайда кӕнынц, уыдонӕй разы не сты нӕдӕр ахуыргӕнджытӕ, нӕдӕр сывӕллӕтты ныййарджытӕ. Аивхӕсджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕ сты ӕгӕр зын ӕвзагӕй фыст, ис дзы суанг ӕнӕрхъуыды рӕдыдтытӕ. Нӕй мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕныны иумӕйаг методикӕ дӕр. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Алыбегты Эллӕ куыд загъта, афтӕмӕй хи ӕвзаг ахуыр кӕныны чингуытӕ уӕлдай бӕрнонӕй цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Скъолатӕ ма фӕндараст уыдзысты ӕви нӕ, уый та хъуамӕ бӕрӕг кӕна, сӕ ныхасы уӕз кӕмӕн ис, ахӕм адӕмӕй конд къамис. Уӕд ирон ныййарджытӕ ирон сывӕллӕттӕ ирон ӕвзагыл нал былысчъилтӕ кӕндзысты. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады хӕдзары ӕмӕ цы ратӕдздзӕн ахсджиаг фембӕлдӕй, ууыл дзурӕм аизӕр нӕ уазджытимӕ. Уыдон та сты филологон наукӕты кандидат Моргуаты Ларисӕ, стӕй ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Беслӕны ӕстӕм скъолайы Елуаты Анжеликӕ. Нӕ уазджытӕ гас нӕм цӕут. Фӕнды мӕ, Ларисӕ, бахатыр кӕ филологон наукӕты кандидат, зӕгъгӕ, стыр ахадгӕ ном у, фӕлӕ уал мӕ фӕнды, цӕмӕй ахуыргӕнӕгӕй райдайӕм. Ӕмӕ Анжела куыд загътон, афтӕмӕй аиппытӕ хӕссынц ахуыргӕнджытӕ дӕр, ныййарджытӕ дӕр. Цавӕртӕ сты уыцы аиппытӕ? Цы нӕ фаг кӕны ахуыргӕнӕн чингуытӕн? Фыццаджыдӕр зынгомау сты. Бирӕтӕ уыцы хъуыдыимӕ разы не сты, фӕлӕ абоны сывӕллӕттӕн ӕцӕгдӕр зын сты. Мӕ хъуыды афтӕ у, фӕлтау иу санчъех фӕстӕмӕ акӕ, цӕмӕй уый фӕстӕ цыренӕй ауайай размӕ азгъорай. Йӕ рӕстӕджы Кутузов дӕр Мӕскуы ныууагъта, фӕлӕ уый фӕстӕ рамбылдта Наполеоны. Абоны уавӕры зын сты. Махӕн ныртӕккӕ нӕ хӕс у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дзурын райдайой. Ер ӕз мӕхӕдӕг кусын тыхджындӕр къорды. Цас зонынц се взаг, зӕгъин, ардыгӕй дӕумӕ мӕ ӕгӕр дардты. Уый Беслӕны? Беслӕны хъӕу. О, тынг зын у уыдонӕн дӕр. Иннӕтӕ та лӕмӕгъ къорд, ну, лӕмӕгъ къордӕн бынтон ӕндӕр методикӕ, ӕндӕр чингуытӕ, фӕлӕ ӕз хуыздӕр зонын тыхджын къордӕн цы чингуытӕй уыдон. Ӕмӕ абоны сывӕллӕттӕн ӕцӕгдӕр сты зын. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ уыцы чингуыты уа хъуамӕ хӕслӕвӕрдтӕ арӕзтой афтӕ, мӕнӕ дифференцированный подход, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уымӕ гӕсгӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕхи уа? Искуы дзы, о, йӕхи нӕ, а. Алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ дзы хъуамӕ уа, ӕмӕ йӕ ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг зондзӕни, уӕртӕ уыцы скъоладзау тыхджындӕр у, ӕмӕ йын уыцы хӕслӕвӕрд раттӕн ис. Иннӕ та цауддӕр зоны ӕвзаг ӕмӕ йын ӕнцондӕр цы у, йӕ бон кӕуыл уыдзӕни, уыцы хӕслӕвӕрд ын раттын цӕмӕй уа. Ныййарджытӕ тынг арӕх мӕм ӕрбадзурынц телефонӕй дӕр, хиуӕттӕ дӕр, мӕнӕ та цавӕр дзырд у, зӕгъгӕ. Цӕгдӕр иуӕй хатт мӕхи дӕр бахъӕуы дзырдуат. Не ппӕт дӕр уыцы ролы фӕхъазӕм, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Ӕмӕ цӕгӕй дӕр дзурынц фӕйнӕрдыгӕй, мӕнӕ ма нын ацы хӕслӕвӕрд баххуыс кӕ, цӕмӕй йӕ сӕххӕст кӕнӕм, зӕгъгӕ. Вӕййы афтӕ. Анжела, байхъусӕм Ларисӕмӕ дӕр. Лариса, Анжела ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ абарста Кутузовимӕ. Уым адӕм гыццыл Мӕскуы фӕуадзын хъӕуы, Мӕскуы та фӕуӕд кълас. Цы зӕгъис уыцы Кутузовтӕн? Цы сын зӕгъин? Зӕгъинӕгтӕ бирӕ, фӕлӕ хорз хъуыддагӕй Анжеламӕ байхъуыстон ӕмӕ гыццыл ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ разы нӕ дӕн, лӕмӕгъдӕр кӕныныл хъуыдыйыл ӕз никуы лӕудтӕн, фӕлӕ ис ахӕм Фӕтк ӕндӕр ӕвзӕгты хӕстӕгдӕр уырыссаг, алыхатт дӕр ӕй фӕзӕгъӕм, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, ис ӕндӕр хуызы чингуытӕ дӕр ма, ахуыргӕнӕн чингуытӕ. Ӕмӕ чи зоны, мӕнӕ Анжела лӕмӕгъдӕр ӕмӕ тыхджындӕр скъоладзауы кой кӕд кӕны, уӕд чи зоны, мӕ ма уӕлӕмхасӕн алы учебникмӕ дӕр ис бацӕттӕгӕнӕн куыд вариант, афтӕ цавӕрдӕр ӕмбырдгонд хӕслӕвӕрдты ӕмбырдгонд тыхджындӕртӕн зӕгъӕм нӕ, ома фылдӕр чи арӕхсы, ахӕмтӕн. Фӕлӕ иу учебникы мидӕг бынтон хӕрз алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ куы уа, бынтон хӕрз алыхуызон, ай лӕмӕгъӕн, ай та тыхджындӕр ахуырдзауӕн, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ иумӕйаг куыст нӕ рауайдзӕнис. Ахуыргӕнӕгӕн дӕр зын уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ иуӕн иухуызон ӕмбарын кӕнын хъӕуы, иннӕмӕн иннӕхуызон. Ӕнӕуи дӕр йӕ хӕстӕ бӕрзонд сты ахуыргӕнӕгӕн, зын сты. Сывӕллӕттӕ ӕз ӕй куыд ӕмбарын ӕмӕ зонын, афтӕмӕй бирӕ вӕййынц къласы мидӕг. Ма алкӕмӕн дӕр хицӕн рӕстӕг рахай кӕнын къухы арӕх нӕ фефты. Ер сӕ уӕлӕмхасӕн куыст рӕстӕг чи у, уый та дызӕрдыг кӕнын. Ахуырадон хъуыддӕгтыл ӕй кӕй хардз кӕндзысты. О, сӕ бон бауыдзӕн уый. Сӕхимӕ ма ер уӕлдай цавӕрдӕр хӕстӕ райсдзысты. Фӕлӕ иумӕйагӕй мӕ хъуыды афтӕ у, чиныг хъуамӕ уа ӕмбӕлгӕ уагыл равӕрды фӕткмӕ гӕсгӕ, стӕй куыд ӕмбӕлы, ахӕм ӕвзагӕй, ӕмбаргӕ ӕвзагӕй фыст ӕмӕ иуварс теори ӕмӕ грамматикӕйы хъуамӕ ма цӕуа. Ларисӕ, зӕгъ-ма, ды дӕхӕдӕг вӕййыс уыцы къамисы онг, цӕмӕй мӕнӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕм ӕркӕсай? Цӕуыл дзы ӕрхӕцы фыццаг дӕ цӕст, цавӕр аиппытӕ? Зыны ӕмӕ ӕнцоны тыххӕй бамбӕрстам, ӕндӕр ма цы? Иумӕйагӕй хорз уыдаид ӕппӕт учебниктӕ дӕр къласӕй къласмӕ дӕр иу фӕткмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд куы уыдаиккой, уӕд. Иумӕ дыууӕ чиныджы нӕ бакастӕн, фӕндзӕм иуӕндӕсӕм къласы онг. Ӕмӕ мӕмӕ ахӕм хъуыды фӕзынди, ӕмӕ автортӕ чи сты, уыдон кӕрӕдзиимӕ чи зоны мӕ ӕмгуыст нӕ кодтой сӕ тематикӕ равӕргӕйӕ. Зын у уый дзурын, фӕлӕ йӕ зӕгъдзынӕн. Чингуытыл кусгӕйӕ, о, уымӕн ӕмӕ ӕмбӕлыдысты хатгай фӕлхатгонд темӕтӕ, блоктӕ. Иуӕй-иу темӕтӕ нӕ, фӕлӕ блоктӕ. Уый иу къласӕй иннӕмӕ? О, ӕмӕ та-иу дзы фӕзынди ахӕм блок, ӕмӕ-иу мӕм ахӕм хъуыды ай мӕнӕ иннӕ къласы куы цыдысты, уӕд та ногӕй та ма, куыд фӕзӕгъынц, ногӕй та первый. Ныхасы темӕ, нӕ? О, ӕрмӕст ныхасы темӕ нӕ, ӕз зӕгъын грамматикӕйы кой кӕнын, фӕлӕ ныхасы темӕ чи у, баныхас кӕнӕм нӕмттӕ нӕ дзурдзыстӕм, кълӕстӕ нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ уыди ахӕм учебник дӕр, ӕмӕ ныхасы темӕ ныртӕккӕйы фӕткмӕ гӕсгӕ ис ӕвзаджы темӕ ӕмӕ ныхасы темӕ. Учебник афтӕ арӕзт у. Ӕмӕ йӕ ныхасы темӕ, уымӕ иу темӕмӕ гӕсгӕ равӕрд хъуамӕ уой сӕ хӕслӕвӕрдтӕ дӕр, сӕ фӕлтӕрӕнтӕ дӕр, ма афтӕ дарддӕр куыст иу темӕйыл хъуамӕ цӕуа. Грамматикӕйыл, фӕлӕ ӕрмӕст ӕвзагон ӕрмӕг хъуамӕ уа иууылдӕр иу темӕйыл хӕст. Ӕмӕ уыцы ныхасы темӕтӕ чи сты, уыдон-иу афтӕ мын ранӕй-рӕтты кӕмдӕрты фӕзындысты. Кӕс ӕмӕ та ногӕй уыцы иу темӕ. Ау, ӕмӕ уӕртӕ кӕмдӕр уӕлиау куы кастӕн, кӕмдӕр ӕй куы сӕмбӕлдтӕн, мӕ афтӕмӕй раиртӕстон фараст ахӕм иухуызон темӕйы. Уыдон, чи зоны, мӕ кӕмӕдӕр фӕкӕсой хуымӕтӕг хабӕрттӕ, фӕлӕ сындӕг гыццылгай-гыццылгай куы ӕрбамбырд вӕййынц, уӕд уыдон иууылдӕр дзӕбӕх ӕртымбыл вӕййынц ӕмӕ хъыгдарынц ахуырадон процесс. Мӕнӕ ахуыргӕнджытӕн сӕ куысты къуылымпыдзинӕдтӕ чи зоны ма. Анжела, зӕгъ-ма, ахӕм мидӕнкъарӕн дӕм нӕ вӕййы ӕмӕ, зӕгъӕм, ахуыргӕнӕн чингуытӕ иучысыл фӕстейӕ аззадысты, кӕд сӕ мыййаг ивын дӕр фӕхъӕуы иуӕй-иу хатт? Ну, ивын дӕр фӕхъӕуы, фӕлӕ дзухдӕр ахуыргӕнӕгӕн ныртӕккӕ бирӕ бартӕ и. Бартӕ? Бартӕ, о. Ӕмӕ йын гӕнӕнтӕ дӕр и, ахуыргӕнӕг йӕхиуыл куы куса, ӕмӕ йӕхи урочытӕм куыд ӕмбӕла, афтӕ куы цӕттӕ кӕна. уӕд хорз урочытӕ дӕтдзӕни, ныртӕккӕ цы чингуытӕ и, уыдонимӕ дӕр. Сӕйраджыдӕр дзы уый у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цӕгдӕр мӕнӕ дзы методикон амынддзинӕдтӕ дӕр сын куы уаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр алыхуызӕттӕ сты. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ ӕвзӕр ахуыргӕнджытӕ бирӕ и, фӕлӕ уавӕртӕ дӕр алыхуызон сты ӕмӕ сын иумӕйаг цавӕрдӕр домӕнтӕ ӕмӕ методикон амынддзинӕдтӕ куы уаид, уӕд уыдонӕн дӕр ӕнцондӕр уаид урокмӕ дӕр цӕттӕ кӕнын ӕмӕ Ӕмӕ уӕд ныртӕккӕ куыд кусынц? Алчидӕр йӕхи фӕткмӕ гӕсгӕ? Ну, программӕ ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр программӕмӕ, уӕдӕ программӕйӕ иуфарс, фӕлӕ цы формӕтӕ ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг ӕвзары. Ларисӕ, бахӕццӕ стӕм уыцы методикӕмӕ дӕр. Чи йӕ хъуамӕ ӕрхъуыды кӕна ӕмӕ кӕй дуар хъуамӕ ныххойӕм, ӕриут ма уыцы методикӕ, зӕгъгӕ? Ома методикон амынддзинӕдтӕ. Методикон амынддзинӕдтӕ ахуыргӕнджытӕ цы ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг сты, зӕгъӕн ис, ме сфӕлдыстадон кусджытӕ. Сӕ фӕлтӕрддзинадмӕ гӕсгӕ сӕхӕдӕг гӕнӕнтӕ ӕмӕ амӕлттӕ ссарынц. Ома цы хуызы уый у лӕгӕй-лӕгмӕ ахуыргӕнӕгмӕ ахуыргӕнинагимӕ хицӕн ныхас. Ӕмӕ афтӕмӕй равзӕры, сӕвзӕры, райгуыры хицӕн методикӕ. Ӕмӕ кӕйдӕр ӕмбарынц, кӕйдӕр не мбарынц. Уый ахуыргӕнджытӕ хъуамӕ фыссой, сӕйрагдӕр, фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ, хорз взаг чи зоны, ахӕмтӕ. Ӕмӕ иу хъуыды зӕгъдзынӕн, цалынмӕ мӕ нӕ ферох и, уӕдмӕ, ӕмӕ мын мӕ ныхасы нӕ айстай, уӕдмӕ зӕгъынмӕ хъавын афтӕ, кӕд мӕ алчи хъӕр кӕны лӕмӕгъдӕр, фӕхуымӕтӕгдӕр сӕ кӕнын хъӕуы, уӕд уыцы хъуыдыйыл разы цӕуыннӕ дӕн уый. Уымӕн ӕмӕ хуымӕтӕгдӕрӕй йӕ хуымӕтӕгдӕр куы кӕнӕм, уӕд ныр кӕд факультатив у, бирӕты фӕндмӕ гӕсгӕ, уӕд фӕстӕдӕр та уыйбӕрц хуымӕтӕг суыдзӕн, ӕмӕ йӕм фӕстӕмӕ дӕр ничиуал кӕсдзӕн ирон ӕвзагмӕ. Мӕнӕн мӕ хъуыды афтӕ у. Ларисӕ, мод цӕмӕ бахъуыди хицауады хӕдзары уыдӕттыл дзурын? Иугӕр ахӕм фӕнд ӕмӕ хъуыдытӕ ӕвзӕры ӕхсӕнады ӕмӕ цӕй ирон дӕр искуыдтӕ цӕрдзӕн, зӕгъгӕ, уӕд ӕй цӕмӕ бахъуыди хицауады хӕдзармӕ рахӕссын ӕмӕ дзы ахуырады министрад дӕр кӕм архайа, уыцы ӕмбырды йӕ кой кӕнын? Хицауады номӕй мӕ бон дзурын нӕу, ӕмӕ никуы дзурдзынӕн, фӕлӕ ӕз ӕй хицауады аххос не скӕнин, уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнадӕн афтӕ ӕнцондӕр у. Нӕ зонын ӕмӕ мӕ ма фӕрс. Ер иумӕ дыууӕ хатты нӕ загътон, мӕнӕ ирон ӕвзаджы домӕнтӕм ӕмӕ фӕткмӕ, ныхасы ӕгъдӕуттӕм ма афтӕ дарддӕр къух куыд сисынц, афтӕ исчи куы ахъуыды кӕнид, ӕмӕ зӕгъӕм ӕндӕр предметмӕ, математикӕ уа, уырыссаг ӕвзаг уа, литературӕ къух сисӕн ис скъолайы мидӕг. Ер мӕнӕ мадӕлтӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, нӕ исчи искуы сфӕрӕзта, мах уырыссаг ӕвзаг нӕ хъӕуы. Йе нӕ информатикӕ нӕ хъӕуы. Хорз предметтӕ сты, рӕстмӕ бамбарут, фӕлӕ ирон ӕвзагмӕ ирон литературӕ ис се мрӕнхъ. Ӕмӕ йын уыдонӕй дӕлдӕр кӕд хъуамӕ ма уа, кӕддӕр ӕмӕ бынат дӕр. Ныртӕккӕ мӕнмӕ куыд кӕсы, афтӕмӕй се мрӕнхъ лӕууы. Мӕхи хъуыды у, ӕмӕ мын мачи фӕхӕрам уыд, зӕгъдзынӕн ӕй. Бӕргӕ абон нӕм куы рбацыдаиккой ахуырады министрады минӕвӕрттӕ дӕр, фӕлӕ иугӕр нӕ сымбӕлдысты, хуыдтам сӕ, фӕлӕ уӕд ма мӕ, Анжела, дӕумӕ фӕнды ӕрхатын. Мӕнӕ Ларисӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахуыргӕнӕгӕн йӕхицӕй дӕр бирӕ аразгӕ у, зӕгъгӕ. Стӕй афтӕ зӕгъы Ларисӕ, ирон ӕвзаг гыццыл дӕлдӕр лӕууы зондахасты дӕр суанг. Ды дӕхӕдӕг искуы сымбӕлдтӕ Иосы фӕзындтимӕ ӕмӕ мӕнӕ дӕм исчи ныййарджытӕй йе зӕгъӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ загъта, ныууадз ма мын мӕ сывӕллоны, ницӕмӕн ӕй хъӕуы дӕ предметы мӕ нӕ тухӕнӕй ма мар. Ну, мӕнӕ сывӕллоны фыццӕгӕм къласмӕ куы рбакӕнынц, уӕд ӕппӕты фыццаг сӕ фыстӕг, сӕ курдиат уой вӕййы, лӕмӕгъ къорды мын ӕй сбадын кӕнут, зӕгъгӕ. Нӕ зӕгъдзынӕн ӕз, уый ӕвӕццӕгӕн кӕцыдӕр скъолаты у цауддӕр, йӕ бынат дӕлдӕр у ирон ӕвзагӕн, ӕз не скъолайы уый зӕгъын мӕ бон нӕу. Ӕргомӕй уын ӕй зӕгъын. Фӕлӕ мах куыд скодтам не скъолайы? Фыццӕгӕм къласы сӕ нӕ дих кӕнӕм. Фыццӕгӕм къласы ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг бакусы. Ӕмӕ афӕдз куы бакусы сывӕллӕттӕм, уӕд сӕм бакӕсы ӕмӕ сӕ ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг адих кӕны, ныййарджыты нӕ фӕрсгӕйӕ. Мӕнӕ уый уыдзӕни лӕмӕгъ къорды, уый та уыдзӕни тыхджын. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, фидардӕр фӕлӕууын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Ныр сӕ мыггӕгтӕ иууылдӕр ирон мыггӕгтӕ сты. Алкӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы, нӕуи. Алыхуызон, алыхуызӕттӕ дӕр вӕййы. Диссӕгтӕ. Зӕгъ-ма, Анжела, ӕмӕ цы ахуыргӕнӕн чингуытӕй пайда кӕнут, уыдон кӕд фыст ӕрцыдысты ӕмӕ кӕд цӕттӕгонд уыдысты? Мӕнӕ Сӕлгъер загътой нын, ног чингуытӕ нын ратдзысты августы мӕй, сентябры хъуамӕ ног чингуытӕй баивтой сӕ райдайӕн скъола баивтой. Ӕз райдайӕн скъолайы нӕ кусын, фӕлӕ хистӕр кълӕсты мӕнӕн не рсагътой сентябрӕй иууылдӕр ног чингуытӕй кусдзыстӕм. Уӕвгӕ та кӕд, кӕд кӕцы азы уӕддӕр сты? Ӕстдӕсӕм аз дӕр нын дзы ӕвддӕсӕм уыд ивдгонд нӕ уыдысты нырма. Лариса, цавӕрдӕр бӕлвырд фӕтк ис, зӕгъӕм, цал азӕй цал азмӕ хъуамӕ ивд цӕуой чингуытӕ? Ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй хъуамӕ цыппар азӕй цыппар азмӕ ноггонд ӕрцӕуой, уыимӕ ӕрмӕст ног рауагъд нӕ, фӕлӕ ма бӕлвырд Сӕ хуылфы цы ис, уыдӕттӕ дӕр? Сӕ мидӕг цы и, уыдонимӕ, уыдоныл бӕлвырд бакусгӕйӕ, мӕнӕ кӕм фиппаинаг, кӕм ма фӕногдӕрӕй кӕндзысты, ома ногӕй сыл бакусынц автортӕ ӕмӕ та сӕ афтӕмӕй хъуамӕ рауадзой. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Лариса, мӕнӕ цы федералон домӕнты кой скодтон, уыдон цы сты, цавӕр домӕнтӕ сты ӕмӕ цӕмӕ хъуамӕ нӕхи цӕттӕ кӕнӕм? Нӕхи хонын уыдоны ӕмӕ мӕнӕ чингуытыл чи кусы, уыдон. Уыцы фарстӕн дын ӕз дзуапп нӕ ратдзынӕн, уый мӕнмӕ нӕ хауы. Хорз, бамбӕрстон дӕ. Стӕй уӕд ахӕм фарст, кӕд мын уымӕн уӕддӕр дзуапп ссарис, Лариса. Зӕгъ-ма, ныр мӕхи цы зонын, уӕдӕй нырмӕ уыцы чингуытыл дзурӕм. Цы у, цы хабар у? Адӕмы зӕрдӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕуы учебникты кой кӕнын. Уый хъазӕн ныхас у, фӕлӕ цӕй кой кӕнӕм. Не ппӕты аипп дӕр у, арӕх рауайы афтӕ, ӕмӕ бӕлвырд ӕмӕ бӕстон цы хъуыддаг нӕ зонай, ууыл дӕр адзурын фӕфӕнды адӕймаджы. Мӕ Ир социалон хызӕгтӕ кӕй хонӕм ныртӕккӕйы рӕстӕг, уым та тынг парахат сты ахӕм темӕтӕ. Гыццыл фӕцагай ӕмӕ райдайдзысты ныхас ӕппарӕн кӕнын, суанг кӕрӕдзимӕ сызнӕт вӕййынц, ӕлгъитын ӕмӕ загъд кӕнын байдайынц ахӕм темӕты бын. Ӕлгъитын зӕгъыс, раст дӕ бамбӕрстон? Ну, ӕлгъыст ӕлгъыстӕн Иу иннӕйы хуызӕн нӕу. Иу иннӕйы хуызӕн нӕу. О, къӕйных ныхас скӕнын дӕр ӕлгъыст у. О, ӕлгъитын дӕр. Мӕ рӕдигӕ нӕ фӕкодтон. Фӕлӕ цӕмӕ зӕгъын, ӕз афтӕ нымайын, ӕмӕ иугӕр сфӕнд кодта исты дзурын, уӕд хъуамӕ уыцы хъуыддаг бӕстон зонай. Кӕд ӕй нӕ зоныс, уӕд ну, уый алы адӕймагмӕ дӕр хауы. Кӕд ӕй фаг нӕ зоныс, уӕд фӕлтау гыццыл фӕлӕуу, ӕмӕ карз ныхас ма кӕ, зӕгъгӕ. Ер мбарынӕй цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъыс уый, цӕмӕ дзурынц, бирӕтӕ нӕ зонынц, стӕй ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ ма зоной, чингуытыл цас куыст цӕуы, уый. Автортӕн сӕхирдыгӕй дӕр, къамистӕ дӕр, Анжела дӕр уыди, ӕз дӕр уыдтӕн къамисы уӕнг, иу къамисы уӕнг, ӕз иннӕ къамисы уӕнг, ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ ӕргом сӕм ничи здахы. Фӕлӕ иумӕйаг куыст кӕнын хъӕуы уӕддӕр. Лариса, бузныг. Ирон хъусын ӕмӕ мӕхицӕн уыцы хатдзӕгмӕ ӕрцыдтӕн. Раст зӕгъгӕ, нал ӕй ӕмбарын, уӕ дыууӕмӕ дӕр мӕ, уӕ дыууӕйы дӕр мӕ фӕнды уымӕй бафӕрсын, нал ӕй ӕмбарын, ирон ӕвзагыл йӕ зӕрдӕ кӕмӕн риссы, уый чи у, Анжела? Ой, ирон ӕвзагыл. Уый тынг зын фарст у. Ирон ӕвзагыл йӕ зӕрдӕ мӕнмӕ гӕсгӕ риссы уыцы адӕймагӕн йӕ хӕдзары йӕ сывӕллӕттӕм иронау чи дзуры, уынджы сыхаг сывӕллӕттӕм иронау чи дзуры, скъолайы ирон, ирон ӕвзаг чи амоны сывӕллӕттӕн. Нырӕй ныййарджытӕм ӕз рахатыдтӕн, уал азы кусын ӕмӕ уыцы хатдзӕгмӕ ӕрцыдтӕн. Не стыр амондӕн Фылдӕр сты ныййарджытӕ, кӕй фӕнды сӕ сывӕллон иронау дзуры, уыдон сты фылдӕр. Фӕлӕ афтӕ рауайы хъуыддаг, ӕмӕ сӕхӕдӕг семӕ райдайынц иронау дзурын. Фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, сӕхӕдӕг дӕр фаг зонындзинӕдтӕ сын нӕй. Сывӕллон куыд рӕзы, афтӕмӕй сӕ дзырдуат ныййарджытӕн дӕр къаддӕр у, ӕмӕ йӕ фӕзӕгъынц сӕхӕдӕг дӕр. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ бамбӕрстон, нӕу ӕй мӕ бон иронау зӕгъын, фӕндгӕ та сӕ кӕны. Уый иу къорд, ӕмӕ уыдон сты фылдӕр, ӕмӕ уыдонӕн кӕнын тӕригъӕдмӕ. Мӕнӕ куы загътон, гыццылӕй фӕхуымӕтӕгдӕр кодта, уӕд рӕстӕгмӕ зӕгъын, цӕмӕй йӕ бамбарой, дзурын райдайой, ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ та арфдӕр ахуыр кӕнӕн и ӕвзаг. Иннӕ къорд у, дыккаг къорд, мӕнӕ хохаг быдыры чъыллипп кӕны, кӕмӕй фӕзӕгъынц. Исти афтӕ ма хъуыды кӕна мӕ сывӕллон, ортӕ тыххӕй цъӕрӕмыхст ныхӕстӕ кӕны уырыссагау, уӕддӕр йӕ сывӕллонмӕ уырыссагау дзуры. Йер ма ӕртыккаг къорд та рахатыдтӕн, фалейӕ чи рацыди, йӕ ныхасыздӕхт ӕндӕр чи у, цӕйнӕфӕлтау мын ӕндӕр ныхасыздӕхт чысайнагау, къуыдайрагау дзурдта, рафӕлтау ма дзурӕд. Диссӕгтӕ. Йе ахӕм рахатыдтӕн. Ӕртӕ къордыл сӕ мӕхӕдӕг адих кодтон. Диссаджы хъуыды. Ларисӕ, цыбырӕй ды дӕр Иосиф фарстӕн дзуапп дӕ хорзӕхӕй. Зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ скарз хъуыдыйыл хӕст вӕййын кӕдфӕнды дӕр хатыр уӕ курын, ӕз та дӕ фарстӕн ахӕм дзуапп ратдзынӕн. Ирон ӕвзагыл йӕ зӕрдӕ тыхсы, иронау чи дзуры, ӕрмӕст уымӕн. Кӕм чи нӕ дзуры, уый йӕхицӕн цавӕрдӕр лӕмӕгъдӕр фадӕттӕ агуры ӕмӕ йӕхи рӕстытӕ фӕкӕны. Ома, ӕз цас зонын, йӕхи мидӕг дӕр афтӕ, уый дӕр фаг у. Бузныг, нӕ уазджытӕ, фӕлӕ мӕм мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, цыма ацы ныхас хицӕн программӕйы аккаг у. Абоны рӕстӕджы къуындӕг уавӕрты кӕронмӕ нӕ ахӕццӕ кӕндзыстӕм ӕмӕ мын дзырд раттут, ӕрбацӕудзыстут, куы сфӕнд кӕнӕм, уӕд уымӕй. Ӕрмӕст дыууӕ куы нӕ уӕм. Дыууӕ нӕ уыдзыстут, фылдӕр уыдзыстут. Чи зоны дзы хъуамӕ ныййарджытӕ дӕр уа. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, уӕд растдӕр уыдзӕн. Бацархайдзыстӕм. Бузныг уын, абон нӕм кӕй ӕрбауадыстут, уый тыххӕй ӕмӕ йӕ ӕмбарын сымахӕн уӕ зӕрдӕтӕ кӕй риссынц ирон ӕвзагыл, уый дӕр. Ӕмӕ уӕ зӕрдӕйы рыст ма кӕм раргом кӕнат, мӕ зӕрдӕ дӕр нын ахӕм фадат мах дӕр ратдзыстӕм. Нӕ уазджытӕ абон уыдысты Моргуаты Ларисӕ ӕмӕ Елуаты Анжеликӕ. Мах та ӕртӕккӕ ногӕй фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм, рекламӕйӕн йӕ бар раттын хъӕуы. Абон у хуызистыты ӕппӕтдунеон бон. Бирӕ, тынг бирӕ адӕмӕй нымайынц сӕхицӕн бӕрӕгбоныл. Фыццаг хатт ӕй сбӕрӕг кодтой 2009 азы австралиаг къамисӕг Корски Арайы хъӕппӕрисӕй. Баст та у ӕхсӕнады къамисыны фыццаг фӕлварӕнтӕ 1939 азы куы акодтой, уыимӕ. Уӕдӕй нырмӕ бирӕ рӕстӕг рацыд, фӕлӕ ныр дӕр ма аивад ацы хуызыл адӕм иузӕрдион сты. Кӕмӕндӕрты йӕ дӕсныйад сси, иннӕтӕ та йын рауӕлдай кӕнынц сӕ уӕгъд бонтӕ. Ныртӕккӕ дзы зынӕй ницы ис, алкӕмӕ дӕр ис телефон, уыдон та къамисӕн аппаратӕй цауддӕр не сты. Мӕхицӕй дӕр ӕй зонын. Афтӕ ма чи хъуыды кӕны, уыдонӕй иу ӕрбахуыдта Майзӕр нӕ студимӕ, йӕ куыст хуызистытимӕ баст нӕу, диссаг уӕм фӕкӕсдзӕн, фӕлӕ йын йӕ бӕрны ӕдзух бакӕнынц паддзахадон бынӕттӕ. Рӕстӕг ын куы фӕвӕййы, уӕд та атындзы. Уӕвгӕ, кӕдӕм атындзы, уый йын ныртӕккӕ йӕхицӕй базондзыстӕм. Нӕ уазӕг у Ӕрыдоны районы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав, ӕрмӕст нӕм ацы хатт ӕрбацыд куыд хуызисӕг, афтӕ. Владислав, ӕгас нӕм цу. Изӕр хорз уыд. Мӕ фыццаг фарст. Кӕддӕр зындгонд хуызисӕг Анри Картье-Брессон афтӕ загъта: Уӕ фыццаг 10 000 ист къамы сты ӕппӕты ӕвзӕрдӕртӕ. Дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы? Мӕнӕн та иуылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуынц. Цӕмӕн афтӕ? Адӕймаджы фӕфӕнды куыддӕр, цӕмӕй алы хатт, хаттӕй-хаттмӕ дӕ куыст ноджы рӕсугъддӕр уа, ноджы аивдӕр уа. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ ӕцӕг чи архайы уыцы хъуыддаджы мидӕг, уый йӕхицӕй никуы фӕбузныг уыдзӕн, мӕнӕ цы хорз бакуыстон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ фӕкӕсы, алы хатт мӕн цыдӕр нӕ фӕфаг кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл цыма дӕхӕдӕг дӕхиуыл не ууӕндыс, афтӕ мӕм кӕсы, уымӕн мӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕ ӕвдисынц дӕ куыстытӕ ӕмӕ Бузныг. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕрмӕст мах нӕ, фӕлӕ ма сыл ӕддагон дӕр йӕхи Бузныг, куы мӕ ӕрбахуыдтай студимӕ, уӕд мӕм фыццаг диссаг фӕкасти, ома мӕн цӕмӕ хоныс, зӕгъгӕ, ӕз мӕхи афтӕ нӕ нымайын, мӕнӕ зындгонд хуызисӕг дӕн. Куы мӕн фӕвӕййы афтӕ цыбыр рӕстӕг куысты фӕстӕ кӕнӕ мӕнӕ улӕфты бонты, уӕд ацӕуын хохырдӕм кӕнӕ ӕндӕр рӕттӕм. Уӕдӕ ма ӕндӕр кӕдӕм нӕ? Ирыстоны рӕсугъддзинӕдтӕ. сисын, сӕ къамтӕ сын сисын. Хсызгон у, кӕд искӕй зӕрдӕмӕ цӕуынц. Бирӕтӕ. Владислав, афтӕ зӕгъыс, хохмӕ цӕуыс ӕмӕ ма ӕндӕр кӕм? Афтӕ нӕ зӕгъдзӕн ӕрмӕст хохы. Быдыры дӕр ис дзӕбӕх бынӕттӕ, кӕмдӕр Ирыстоны мидӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ Ӕрыдонӕй райдайдзӕн. Ӕрыдоны районы дӕр ӕнӕмӕнг ис райгуырӕн хъӕу, райгуырӕн районы ис рӕсугъд бынӕттӕ. Стӕй Уӕрӕсейы регионты кӕм вӕййын, куысты фӕдыл-иу арӕх ацыдтӕн раздӕр министрады ма куы куыстон, уӕд, стӕй фӕсарӕнты дӕр иу уыдтӕн, уым дӕр иу истон къамтӕ, фӕлӕ уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ Ирыстонӕй рӕсугъддӕр бынӕттӕ Кӕс-ма, раст зӕгъгӕ, Владислав, дӕ къамтӕм, дӕ ист къамтӕм дын куы ркастӕн дӕ социалон хызӕгты, уӕд мӕхӕдӕг дӕр цыма уыцы фӕсарӕнты уыдтӕн, афтӕ мӕм фӕкасти. Кӕм нӕ уыдтӕн, уыдонӕй дӕр ма. Бузныг. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг чи сы къамты, уӕд афтӕ фӕфӕнды, цӕмӕй сыл Цӕмӕй уыцы хъуыды чи сӕм кӕса, бацин кӕной, ӕркӕсой Ирыстоны рӕсугъддзинӕдтӕм. Стӕй ӕрмӕст Ирыстоны цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы иннӕ регионты цӕрджытӕ дӕр арӕх фӕфыссынц, стӕй фӕсарӕнтӕй дӕр мӕм ныффыссынц, ома сӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы, уый. Федтай? Бузныг се ппӕтӕн дӕр. Федтай, ды та афтӕ зӕгъыс, цӕй нырма ницыма равдыстон, зӕгъгӕ. Ӕрдӕбон афтӕ загътон, Анри Картье-Брессоны ныхӕстӕ дын ӕрхастон, Владислав, фӕлӕ мӕхӕдӕг та кӕддӕр ахӕм ныхас фехъуыстон, ома, дам, къамисӕг кусы канд цӕстӕй нӕ, фӕлӕ зӕрдӕйӕ дӕр. Уымӕн та цы зӕгъдзынӕ? Ӕвӕццӕгӕн афтӕ у, дӕ райгуырӕн зӕхх куы нӕ уарзай ӕмӕ дӕ куы нӕ фӕнда, цӕмӕй сбӕлвырд кӕнай уыцы рӕсугъддзинӕдтӕ дӕ къамисты куысты мидӕг, ӕмӕ адӕмӕн куы нӕ равдисай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, архайын дӕр дзы нӕ хъӕуы уыцы фарста. Уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕ раст загъта, афтӕ кӕсын. Владислав, ды фӕкуыстай ахуырады дӕр. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, фӕлварӕнтӕ дӕттын дӕм куыд каст дӕхимӕ? Ома мӕхӕдӕг куы лӕвӕрдтон фӕлварӕнтӕ, уӕд Ӕвӕццӕгӕн ма алкӕцы ахуыргӕнинаг дӕр иухуызон цӕстӕй кӕсы фӕлварӕнтӕм, уый тыххӕй ма ӕнцон кӕм уыдис, ахуыр кӕнын хъуыди, цӕттӕ кӕнын хъуыди, уӕдӕ. Афтӕ дын ма фӕкӕсӕд, Владислав, мӕнӕ ныхасы темӕ цӕхгӕр фӕивтон, фӕлӕ дын мах иучысыл фӕлварӕн бацӕттӕ кодтам, ӕмӕ дын ӕй дӕ размӕ куы рахӕссӕм, уый мӕ фӕнды. Ӕмӕ ракурдзынӕн ныртӕккӕ режиссертӕй, цӕмӕй нын равдисой, фӕлӕ уал ӕй бамбарын кӕнон, цы у, уый. Равдисдзыстӕм дын цалдӕр хуызисты, ӕмӕ йӕ хъуамӕ базонай, Ирыстоны ист у ӕви ӕндӕр кӕмдӕр. Кӕм, уый дӕ нӕ агурӕм, фӕлӕ кӕм, Ирыстоны ӕви ӕндӕр кӕмдӕр. Дыууӕ хорзӕхӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ зын уыдзӕнис уыцы фӕлварын, уый тыххӕй ӕмӕ Ирыстоны мидӕг ахӕм бынӕттӕ бирӕ ис, кӕцытӕ нӕма федтон, уый, фӕлӕ Ӕмӕ дын бафӕлвардзынӕн. Цӕмӕй дын ӕнцон у, ууыл тынг бакуыстам. Ӕмӕ уал бацархайӕм. Фыццаг хуызист ма уал нын равдисут. Мӕнӕ ацы хуызист дӕумӕ гӕсгӕ кӕцы ран ис? Ардыгӕй бынтон афтӕ хорз нӕ зыны, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ Дӕумӕ гӕсгӕ Ирыстон у вина? Ирыстоны мидӕг ӕз ахӕм бынаты нӕ уыдтӕн, мӕ уый тыххӕй мӕ нӕ зонын. Раст зӕгъыс, уымӕн мӕ уый у Хуссар Америкӕ, Андты, зӕгъгӕ, хӕххон системӕ кӕй хонӕм. Ӕз ма ахуырад, географы ахуырад райстон, мӕ уымӕ гӕсгӕ о Андыйы хуызӕн тынг у. Кӕмӕн, кӕмӕн кӕнӕм фӕлварӕнтӕ? Хуссар Америкӕйы хуызӕн тынг у цӕгдӕр. Иннӕ хуызист. Уый та мӕмӕ гӕсгӕ кӕнод Япони, кӕнод Камчаткӕйы. Япони у, Фудзияма, зӕгъгӕ. Ӕртыккаг ацы хуызист та? Ӕрдзмӕ гӕсгӕ Ирыстоны хуызӕн тынг у, фӕлӕ бынӕй цы бирӕ хӕдзӕрттӕ и, уымӕ гӕсгӕ ахӕм бынат Ирыстоны. Ага. Ага, ӕрцахстам дӕ, Владислав. Ирыстон у, Ирыстон, Дыгургом. Дыгургом, О. Иннӕ хуызӕн? Йӕ ӕрдз Ирыстоны хуызӕн Мӕнӕ та. Уый дӕр у Ирыстоны хуызӕн у. Раст зӕгъыс, Мамысонгом у уый та. Мӕнӕ фӕндзӕм хуызистӕй та цы зӕгъдзынӕ? Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, у тынг Ирыстоны хуызӕн тынг у. Мӕ бӕлвырддӕр куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд та Владислав. Кӕннод Уӕлладжыры ком, кӕннод Дыгургом. Ӕртӕккӕ дӕм диссаг фӕкӕсдзӕн, уый та у уӕртӕ Мурманскы ӕрдыгӕй цы хӕхтӕй Хибинтӕ, зӕгъгӕ, уыдонӕй. Ну, мах хуызӕн зайӕгойтӕ дӕр дзы ис. Ис, уӕдӕ. Мӕ ӕхсӕзӕм хуызист? Мӕнӕ ай та кӕцы ран у? Ну, и сыгъдӕг нӕхи Ирыстоны. Куырттаты ком раст зӕгъыс, хилаг. Ӕмӕ нӕ кӕронбӕттӕн хуызист, мӕнӕ уый та кӕронбӕттӕн нӕма у, Та цъӕйы хуызӕн тынг у. Гӕрӕманахы хуызӕн тынг у, фӕлӕ мӕ ардыгӕй мӕнӕ штангӕйӕ нӕ зыны. Уый у уый. Уый у Владислав. Ӕмӕ кӕронбӕттӕн хуызист та мӕнӕ ай та. Дыгургомы хӕхты хсӕн ис ахӕм мӕнӕ цыргъ цъуппы хуызӕн, фӕлӕ дын ӕй раст нӕ зӕгъдзынӕн. Нӕу, нӕу Дыгургомӕй, Гималайтӕ сты уыдон та. Ну, махӕн хӕхтӕ ахӕм тынг цыргъ цъуппытӕ не сты, фӕлӕ дзы ранӕй-рӕтты ис ахӕмтӕ дӕр. Ма бӕлвырд хатдзӕгтӕ Иу ӕртӕ баллы фаг. Наа, наа, фылдӕр у. Фылдӕр у. Фидар хорз бӕрӕггӕнӕн дын у. Зӕгъ-ма, Владислав, ӕмӕ дӕхи куыстытӕй дӕ зӕрдӕ райы? Ӕмӕ йӕ куы загътон ныридӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн мӕ афтӕ куы зӕгъон, мӕнӕ тынг дӕсниад къамтӕ исын, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ иннӕ бон нал хъӕуы къам исын. Цӕмӕ зӕгъын? Дӕхимӕ уыцы цӕстӕй куы кӕсай ӕмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ куы архайай, ӕвӕццӕгӕн. Цӕмӕн сног кодтон уыцы хъуыды, уымӕн ӕмӕ мӕ фӕнды иу къамисӕджы хъуыды ӕрхӕссын. Имоджин Каннингем, уый та куы фарстой, дӕ хуыздӕр куыст кӕцы у, зӕгъгӕ, уӕд афтӕ загъта, диссаджы дзуапп радта мӕнмӕ гӕсгӕ. Нӕ мад ӕм ӕй систон. Ну, уый раст, раст у. Ӕмӕ уӕд цӕмӕ хъуамӕ тырна уыцы къамисӕг йӕ хуыздӕр куыст? Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы ӕппӕты хуыздӕр къам нӕма систа, нӕ фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ сисдзӕни. Фӕлӕ, фӕлӕ йын адӕм, ӕвӕццӕгӕн, аргъ скӕндзысты йӕ къамтӕн. Йӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ йын адӕм. Стӕй ма мӕ бахахх кӕнын фӕнды, уыимӕ фӕстаг заманы Ирыстоны мидӕг тынг бирӕ фӕсивӕд фӕзынди къамисты куыст чи кӕны ӕмӕ сӕ мӕнӕ ӕппӕтдунеон коммуникацион хуызы чи вӕры, уый тыххӕй ма уый Ирыстоны хорздзинӕдтӕ, рӕсугъддзинӕдтӕ парахатдӕр кӕны ӕмӕ бирӕ адӕмыхаттӕй сӕ бон ӕркӕсын у, ӕмӕ уый иттӕг хорз хъуыддаг у. Мӕ зӕрдӕмӕ уый тынг цӕуы, тынг бирӕ, тынг бирӕ зынгонд. Ӕмӕ Владислав цыбырӕй мӕнӕ ацы къамисӕн аппаратӕй абон исты систай? Абон цыбыр цыдӕр хъуыддаджы мидӕг хохырдӕм ацыдтӕн, цыдӕр хъуыддагмӕ уыдис, мӕ иу-дыууӕ къамы систон. Мӕ та сӕ фендзыстӕм. Абон сӕ бавӕрдтон. Емӕ хорз. Нӕма сӕм ӕркастӕн, ныртӕккӕ та хъуамӕ рагӕппытӕ кӕной, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц. Бузныг, Владислав, абон ацы изӕр махыл кӕй ракодтай дӕ фӕндаг, уый тыххӕй. Дӕ хуыздӕр къам дӕр куыд сисай, уый дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕмӕ ма дӕ уыцы хуыздӕр къаммӕ бирӕ-бирӕ азтӕ цӕуын бахъӕуӕд. Стыр бузныг. Бузныг. Ахӕм уыдис нӕ абоны фембӕлд, зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Нӕ эфиры нӕ изӕррад кӕронмӕ мах ахӕццӕ кодтам, фӕлӕ телекомпанийы эфир цӕуы дарддӕр. Цалдӕр минуты ма баззад ӕмӕ уын хабӕртты тыххӕй радзурдзысты нӕ информацион службӕйы кусджытӕ. Бон цаутӕй хъӕздыг уыд. Дарддӕр та фендзыстут, не сфӕлдыстадон къорд кинорежиссер Гулуты Вячеславыл цы документалон равдыст бацӕттӕ кодта, уый. Хъыгагӕн, абон нӕ республикӕйы уарзондӕр ӕмӕ зындгонддӕр хъӕбултӕй иу йӕ цардӕй ахицӕн. Нӕ кинонывы йын телекомпани бахатыр кӕнут Осетия Ирыстон ӕрмӕстдзӕн йӕ ном. Сымахыл та хорз изӕртӕ кӕнӕт, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм. О, хуыздӕр бӕллицтӕ уӕхи цӕстӕй уынут кӕддӕриддӕр.